Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa boinain? Ze ze durot asó, e durot sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu onorálla ekkán video ainní, hás gorí video gán foila sátor mazé dusára báindor hañsé share goríba. Hámaká video gán share goríba. Ar video mazé hodún aññí yó tuáñr endilla Rohingya zati baf báiyainde kessú ulamaye keram ókkol, háfez sáb ókkol, ar háfez fuain ekzon ar moloi fuainde ki hoódde yían, aññí yadde onorá video ganoré zim dóriyoré 1 minit aní saiyí dé. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah taalar beci cúkuriya, ocimana meherbani. Añára hás gorí Jamtuli kemp 15, Bollok 2, Kuwóror mazé ekkán añára modorasa notun bana óiye ziya, Efzahana só. Toi modorasar nam óilde Al Madrasatul Islamiya Ashirul Ulum. Toi ei Kuwóror mazé ekkán modorasa kaim óiye. Alhamdulillah, kurbanor bout age loti, Romzanor fore loti, Romzanor loti modorasar mazé taalim soler. Toi añárar modorasa gánor mazé beci ciz ókkol zoruri. Hás gorí modorasar mazé soula, betari, iínor beci zorurot óiye. Hás gorí añárar Rohingya Musahada gurufór zedún niki murubbi hozorot ól asó, moin modotgar ókkol asó, onorár hañsé añára ekkán modorasar torfóttun onorár hañsé video didde, añárar modorasar mazé soula de fenor betarir zorurot hísabe onorár hañsé añára ekkán sual gorí zaidde ziya. Acá gorí onorá añárar sualanore, onorá bekkúne ede asé, añárar ede asé sualanore asé no firaibá buli acá gorí. Hás gorí onorá ze zeddúr faro eddúr modot gorí zaiba buli acá gorí ziya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúinno no mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa boinain, hás gorí video de saiyó, video mazé ki hoiyé de, hontará ki hoiyé de yían hás gorí onorá fúinno. Ze kada niki onorá modorasa de Efzahana dekór, yían óiye de 2025 mazé Romzan Córifor age e modorasa gán benar goijjé. Toi benar goijjé de ulamaye keram ín ehóno 2017 mazé aiccé de no, 2021 saibot adde 2025 mazé Mog bagir zulumottú zan adde iman basaibólla Bangladecór refugee kemor mazé foóñicce. Itaráttu ekkán hók asé de, añára de moloi sáb, añára de háfez sáb, añáráttu de kessú endilla, añára ar báiyoré elóm cíkaibar yían de hók asé en hoiyóre. Tarár gaáttu ze zeddúr di fare eddúr diyóre, moloi sáb adde háfez sáb miliyóre ekkán modorasa de Efzahana benar goijjé de onorá dekór, ítara hoiyé de fúinno. Lekin oinno modorasa ziín niki asé, 2017, 2000 mosóid modorasa ókkol baindé, ziín niki Efzahana ókkol kúille, iín de beggún kessú debalor, kessú thoinor sáni, kessú thoinor berá loi endilla kúille de, héndilla modorasa onorá becók endilla online ot laf faiyó de asé. Tóile aziya yían ká endilla táigiyoi. Uottú sailé tefalor sáni, tolottú sailé uggúa fen nái, ekkán óilde tole tákibálla becóni ekkán nái. Ar fuainde ziín niki Kuran Córif adde kitab ókkol foribólla muúntu deikkó de ki deikkó no onorá? Hodún tibil, hodún gasór. Te itaráttu héndilla oinno modorasar héndilla malsámana, héndilla koza ókkol boibólla, héndilla fuain ókkol táibolla, héndilla zaga yían, héndilla fresh kiyólla no de hoilé, héndilla mosóid modorasa hodin, ar héndilla Efzahana hodin, mor báiyain, musolman báiyaindóttu modot loi sole de ekkán, héndilla ekkán modorasa. Tóile honó uggúa báiyainde zudi modot no goré de ói tákile, yíanor hálot tán keén óibo? Eén hoiyóre itará báfa sinta gorí, añára de Bangladecór refugee kempor mazé óde óde 10 zonor zindila far, héndilla añára yó hórat kaidde, añáráttu honó Arkanor zobinot héndilla doulot accíl, héndilla honó doulot nái. Tóile añára yían keéngorí solaiyúm? Ar ziín niki háfez fuain, ziín niki maiyafuain ókkol, ziín niki moloi fuain ókkol, ziín niki daháli óiye, itarár elóm keéngorí barbad diyúm? Eén hoiyóre, itará ekkán báfa sinta goríyoré, añár hañsé ekkán video foóñsai diyé, añáre hoiyé de hondilla, one añárar video gán loiyóre, fura duniyar mazé zedún niki kalma foijjé de musolman asé, zedún niki Rohingya baf báiyain maa boinain asé, iíne añárar video gán fafán, one video gán ekká tulí don eén hoiyóre añáre request goijjé mottó, añí Rohingya zati báindor hañsé hás gorí e video gán onorár hañsé foóñsai dir. Lekin modot gorónnan, sodka gorónnan, zohát gorónnan, yián óilde onorár dilor hotá. Lekin aññí nize eén hoi no faijjum de, aññí di no faridde de onorár modot do yián honó bol gorí hoi no faijjum. Ítalla onoráttu zodi endilla zodi maa bafolla egana uccílla zodi isuwali suwab zodi foóñsaito mone hoó de ói tákile, endilla zodi onoráttu zodi endilla zodi modorosa hoó de yián zodi modorosa mazé sodka goittó mone hoó de ói tákile, onorá kessú báiyain endilla miliyóre ze zeddúr fare héddúr e modorosa kánor mazé onorá modot goríba buli aññí acá gorí. Ar zeggúa niki eskrinor nombor dekór, nombor ibá óiye de modorosar mutún sáftarar nombor, nombor ibár loi zugazug óile onorá hítarar loi vidiyo kol loi saiyóre ziyán niki modorosa diyé, yián ki ehón endilla asé naki nai, héndilla vidiyo saáte saiyóre onorá modot goríba buli aññí acá gorí. Mar báiyain, ekzon ehóno duniyar mazé torkada modorosa honó ekzone solai no faribó. 10 lak, 5 lak, 2 lak honó uggúa báiye honó sodka gorí faribó né, lekin no faribó. Ekzonottú zodi añáttu mone hoó de ekkán modorosa bañdí dibolla, toi añáttu toufik nái, aññí modorosa bañdí di no farim. Mogor onorá modorosa ondilla goillé onorá modorosa bañdí di faribá, ondilla goillé solai faribá. Ek báiye zodi 500, 200, 100 tulatuli gorí zodi modorosar mazé zodi modot foóñsai de ói tákile, Allaye óite fare 100 thiañ diyé de bái ibáre yó modorosa gura bañdí diyé de héddúr suwab Allah dile dit fare. Allattú suwabor homi no. Te hítalla onorá fuainnún dekór de hotá, fenot fen nai de, boiccé de hondilla, uore ekka dai de battú soppon nai, uore ekka battú fen nai, solar nai, betri nai. Onoráttu hás gorí modot saiyé mar báiyain, honó beci thiañr dorhar no óiye de battú, onorá faile ze zeddúr fare eddúr, ítara kessú modot goríba buli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.